sekali, cantik ya, keren. Wow, keren banget teman-teman. Lihat, saya menemukan burungnya mana? Oke. Wow, keren sekali. Hujannya lumayan ya. Nanti juga sebentar lagi mau besar kayaknya. Soalnya udah gelap banget. Ini masih kecil. Kita jalan-jalan dulu nih. Ada di rumah pohon. Wah, kita ngevlog dulu guys. Oke guys, teman-teman, biasanya ya. Di sini juga kita sebenarnya mau berkebun karena belum jadi, butuh proses atau butuh waktu. Jadi ketika menanam cabai atau menanam kangkung, sayur-sayuran itu nggak harus langsung jadi. Kita mungkin ada beberapa 1 minggu atau 2 minggu baru si tumbuhan itu akan muncul di sini. Oke, kita masih di sini ya. Kita hujan-hujanan. Kita sambil menikmati udara yang segar di hutan. Sekarang lagi hujan, keren banget. Ini kalau hujan, enaknya itu tidur. Jadi kita akan istirahat, akan tidur. Lihat samping kiri kanan saya semuanya hujan. Ada suara geluduk juga ya. Lebih baik kita masuk di dalam karena kalau di luar takutnya berbahaya. Oke, kita masuk. Dari rumah biasanya kalau kesini saya suka bawa jajan, suka bawa minum. Sebenarnya minum juga nyetok ya, biar kalau misalkan bermalam atau nginep itu nggak kehabisan. Dan teman-teman juga bisa lihat saya bawa mie. Biasanya kalau mie itu kalau malam saya suka lapar, jadi kita sering masak mie. Oke, kita makan jajan dulu. Sekali, cantik ya, keren. Wow, keren banget teman-teman. Lihat, saya menemukan burung tekek udang teman-teman. Oke teman-teman, biasanya di tebing-tebing kayak gini selain ada burung, biasanya ada ular teman-teman. Selain ular, biasanya juga ada kalajengking ya, atau scorpion teman-teman. Oke, kita cari dulu ya.
Oke teman-teman, saya menemukan lubang. Nah, ini mah kosong teman-teman. Dan ini juga kayaknya bukan sarang burung teman-teman. Bisa dilihat dari dalamnya dan dari bentuknya teman-teman. Bentuknya lihat, beda banget kayak burung ya, sarang burung teman-teman. Oke, kita cari lagi ya. Kosong ini ya, nggak ada. Yuk lanjut. Saya menemukan sarang, namun bukan sarang burung teman, sarang rayap. Oke, banyak sekali suara burung teman. Lihat, coba tahu di sini ada ular teman-teman. Aduh, jadi ya lanjut, song. Mendengarkan suara burung teman. Oke, kita lihat di tebing-tebing seperti ini. Biasanya di tebing-tebing ini banyak sekali burung teman. Oke, nah dengar. Oke, lihat, ternyata ada lubang teman. Keren, kita menemukan lubang. Kita cek apakah ada burungnya. Lihat, oh ternyata ada teman-teman, burungnya di dalam. Oke, kita pakai senter dulu ya. Nah, burungnya mana? Oke, gelap teman-teman. Oke, ada burungnya teman-teman, keren. Oke, kita akan ambil teman-teman. Nah, keren. Oke, teman, burungnya ada di dalam. Lihat, dengar. Ini adalah burung tekek udang teman-teman. Lihat. Oke, kita masuk dulu tangannya. Wow, cukup dalam juga ya. Ah, dia ada nah. Oke, keluar sayang. Aduh. Oke. Oke. Wow, keren. Ya, dia belum bisa terbang teman-teman. Oke, cantik sekali, cantik ya. Keren. Wow, keren banget teman-teman. Lihat. Saya menemukan burung tekek udang teman-teman, masih kecil, masih anak. Makanan burung ini seperti udang, ikan, belalang teman-teman. Kadang juga makan anak katak teman-teman. Wow, lihat, mereka masih unyu teman-teman. Di dalam sarang ini kita bisa menemukan burung tekek udang teman-teman. Ini ada satu lagi sarangnya. Oke, ini mah sayang rayap teman-teman. Bisa dilihat dari lubangnya. Lubang tekek udang tuh lebih dalam dan harus hati-hati teman-teman, karena ketika burung tekek udang udah kabur, maka si lubang itu akan ditempati sama ular teman-teman. Harus hati-hati dan waspada. Lihat, keren, dia belum bisa terbang teman-teman. Oke, bulunya dia masih belum merata ya. Warnanya cukup cantik banget teman-teman. Dia memiliki warna hitam, biru, terus biru muda teman-teman, dan ada putih-putihnya teman-teman. Ini adalah burung tekek udang atau burung cekakak teman-teman. Kalau yang putih yang di hutan itu paruhnya lebih merah teman-teman, bisa lihat. Nah, keren, dia belum bisa terbang teman-teman. Di dalam lubang ini kita bisa menemukan cuma ada satu anakan teman-teman. Mungkin yang lainnya udah bisa terbang, ataupun ya mungkin cuma satu ya. Oke, lihat, dia belum bisa terbang teman-teman. Nah, lihat dari sayapnya, bisa lihat teman-teman. Wow, keren sekali ya, warnanya keren ya. Oke, lihat. Wow, cantik ya, burung paling cantik. Mantap. Oke teman-teman, kita masukin lagi. Kita udah gak sia-sia ya. Oke, dia masuk. Udah, nanti juga dia masuk sendiri teman-teman. Yaudah ya teman-teman,